Selizokhala ixilongo. Ingilosi ziyakube ziyandulela inkosi. Enye yengilosi iyakulivuthela ixilongo. Liyakuviwa nazizithulo. Liyakuvakala kwimbobozone zomhlaba nakwinzonzobila yolwandle. Nabangaboniyo ngaloo mini bawukuyibona inkosi semafini. Liyakube liyingqombela ilifu phakathi kwalo kuyakube kuchawuza imibane. Kuyakubonakala umkhosi ezulwini. Kwelo xesha abangazaliyo nenkosi bawunkwandla. Bayobalekela ezintabeni. Bazothi iintaba siweleni. Umakoti kuzoba ngathi akazange wazana nowakhe umyeni. Kaloku lo nalo uzobe sexhaleni. Bayovuka nabasemangcwabeni. Lo nalo wavukele kweyakhe imisebenzi. Amanzi olwandle ukubaphalazela ngaphandle bonke abakulo. Ziyakubhenziswe elibali ihlone zongendawo. Imigqome negazi labantu iyakubila. Kuyakube kungekho nanye into esitheleyo. Abalukuhlwe ngongendawo bavuma kuyokuthi qonde emehlweni abo. Kulapho kuzovela khona okokuba uSathane ubakhohlisile. Uyakubonakala umthole emehlweni abo lapho nayo bephelele lixesha. Abayamkele inkosi bavuma balenza izilayo ngaloo mini bokuba becula ingoma yokunqoba. Bayovuka nabathutshiswa ngenxa yendaba ezilungileyo bamdumise. Bokube benovuyo lungathethekiyo. Bayobhabha kokhozi bayihlangabeza inkosi. Kuyokube kukuphelisa kwelihlabathi. Onendlebe zokuva makeve.